los vientos invernales en Estados Unidos están causando estragos. Olas de más de 9 metros en California han llevado a advertencias sobre condiciones peligrosas. Una persona ha muerto y varios han resultado heridos. En medio de este caos, Nueva York celebra su primera Navidad nevada en 15 años, transformando la ciudad en un auténtico cuento de hadas. Sin embargo, se aproximan nuevas tormentas severas, infundiendo miedo en el sur del país. Este clima extremo sigue siendo un tema de conversación,